Amashime cyane twakire Salisa. Uragatwite uri keza. Iyo watwise uri mwiza hari ukuntu iwanyu babyakira. Nk'iyo bagiye kukubaza usanga bahangayitse, yo umwana wacu, Yesu we, umwana wacu disi ukuntu yari kuzaba umwana mwiza, yari kuzabona umugabo mwiza. Ibeshye utwite rero umeze nk'igikeri, utwitira iwanyu. Nabwo mama wawe araza, nise mwana wabimeze bite? Ego mana yanjye, subu ninde wayiguteye we? Ego yewe abasore burya abagabo bariho no mu bwitange nuko baba bameze. Ibeshye noneho hari akana ko muri quartier ni keza twatwitiye rimwe, gaca mu isoko mbona ukuntu bakishimiye ngo yongore bakariya kana ngo ubusengo mana we ngo yo kwihanganaho gatoya ngo ariko mana. Mbonye ukuntu bakishimiye nanjye njya kuhanyura, ngiye kumva numva amone urongera guseka inda ndayikugereka. Ngiye kumva numva abo mu isoko, ese baba ari he? Babu wansuje babu? Nzuzi nta kibazo, rahita usubira kwicara. Nta kibazo ko watuma indi ivamo. Mubera neza udatuma. Okay. Mwana wanjye yarakumbuye kumva agahumuro ka kanyanga. Ese kakotsi bajya batumura hano kari he? Ntagahari? Ndumva ngashaka. Glycerine? Buretse gumaho batagira ngo ni wowe se w'uyu mwana. Muramenye kana naguru muramenye no warya yarya inzungu. Ako kaji umwana ndumva we ko yakemera ako uhita ugenda. Bega kotsi abantu batwite rero, abantu bigeze batwitaho murabizi. Sinzi ngiye ibintu biri kumbaho ni ibintu bimeze nkaho bidasanzwe. Iyo umwana ari kuvugira mu nda cyangwa ari ikintu akoze muba mumeze nk'abari kuganira. Ego uyu mwana ashira isoni shazi ko ari kumbwira ngo Franco azamobere. Toza nawe uze kure. Kundebere none iriya foto. Ubushize nari ndi gusana Kiramana, noneho ndi kubona ndi gusana Ndimbati. Rero ndakuriwe ngiye kugenda, ariko mbere yuko ngenda ndagira ngo mbanze mbasaba akantu. Imana ishimwe nta muntu nabonye wa foto ye wundi. Izi foto ni muzisakaza, mwitondera ibintu muyivuga. Nje ndi umukobwa, murumva ndi nasingo, hatagira umuntu uza kugenda. Abasore bashobora kuzibona bakagira ngo natwaye inda ugasanga bampejeje ku ishyiga.
iyi nda nari nayipanze ningera no hanze ndayikuramo kana nigende. Thank you. Bakenda